Mahte daw kaba 3. Dai ladaw a laman e baptisma sara Yawhan paw pru nna, "Sumsing lamu a mungdan tu magang ra ai majaw, myit malai lu mu!" nga nna Yuda nam mali hkan e tara hkaw nga ai. Dai wa gaw, "Nam mali kata e jahtau ai nsen gaw, dai Madu a lam lajang da mu, shi a lam matsun ni hpe shading mu," nga nna myihtoi Esaia lakap nna tsun ai wa nan rai nga ai. Dai Yawhan chyawm gaw gala-u mun hte da ai nba bu hpun nna, shi nshang e shanhti shingkyit kyit nga ai. Shi a shahpa mung dinggam yaw hte nam na lagat jahku rai nga lu ai. Dai shaloi e Yerusalem na ni, Yuda mung ting na ni hte Yawdan hka ginwang shara magup hkan na ni, shi hpang de pru sa wa ma ai rai nna, tinang a yubak hpe shapraw dan let, shi a lata hte Yawdan hka hta e baptisma hkam la ma ai. Ya, Hparishe hte Saduke masha law law wa baptisma hkam la na nga sa ma ai hpe shi mu mu yang, shanhte hpe shi tsun mu ai gaw, "Bu htum amyu ni e, du magang ra ai yubak ari hta na hprawng wa lu myit ga, nanhte hpe kadai shadum da myit ta? Dai majaw myit malai hte ging dan ai asi si mu, Abraham gaw anhte a wa rai nga mali ai, nga nna tinang a kraw hta e hkum nawn nga myit. Nanhte hpe ngai tsun made ga, Karai Kasang gaw ndai nlung ni hta na Abraham a matu kasha hpan shapraw da lu ai. Ya e pyi dai nwa gaw hpun pawt nhpang hkan e tawn da nga ai. Dai rai nna, asi kaja n si ai hpun nga manga hpe kran daw kau nna, wan hta kabai bang kau nga ai. Ngai gaw myit malai lu myit ga, hka hta nanhte hpe baptisma jaw made ai. Rai timung, nye a hpang e du sa ai wa mahtang gaw, ngai hta n-gun grau ja ai rai nna, shi a kyepdin gun na pyi ngai n ging n dan nngai. Dai wa gaw Chyoi pra ai Wenyi hta mung, wan hta mung nanhte hpe baptisma jaw na myit dai. Shi a lata hta dai hku awn shi lang nga ai rai nna, shi a mam chyarang hpe shi yit jasan nhtawm, shi a mam hpe gaw dum hta shinggyim bang da nna, mam nsan hpe gaw n sat lu ai wan hte nat kau na ru ai, ngu mu ai. Dai aten e Yesu gaw Yawhan a lata hte baptisma hkam la na nga, Galile mung kaw nna Yawdan hka makau e nga ai Yawhan hpang de du sa wa ai. Shi chyawm gaw, "Ngai mahtang she nang kaw nna baptisma hkam la na ra nga nngai; nang mahtang ngai kaw du sa rin ni?" ngu nna shi hpe hkap ndang let tsun dan wu ai. Shaloi Yesu gaw, "Ya dai shabyin ya e, dingman ai lam shagu hpe shadik lu mu ga, an a matu sut nga mali ai," ngu nna shi hpe htan wu ai. Shaloi, shi hpe dai lam shabyin ya wu ai. Ya Yesu gaw baptisma hkam la ngut jang, dai hka hta na byawn hprang rai lung wa nna, yu u, lamu gaw hpaw malang wa nhtawm, Karai Kasang a Wenyi gaw hkru du zawn yu hkrat wa nna, shi a ntsa e dum nga ai hpe shi mu lu ai. Dai hta kaga, "Ndai wa gaw ngai sharawng awng nga ai, ngai tsawra ai kasha rai nga li ai," nga nna lamu de na nsen ngoi pru wa ai.